Graf agus feidhmeanna. Now, sula dtosóimid ar an cheist seo, just ba bhreá liom just bhur n-aigne a shoiléiriú a fháil ar seo. Seo graf. Graf an-deas. Graf an-simplí ar shlí. Sleamhain cearnach atá i gceist. Ok? Tá 4 phointí ar a laghad suimiúil sa ghraf seo. Seo pointe amháin, pointe A. Sin pointe eile, B. Seo pointe C. Agus déarfainn go bhfuil an pointe sin suimiúil chomh maith. So, má bhreathnaíonn tú ar an ghraf, just mar ghraf, tá 4 phointí ar an ngraf. Now, is feidhm cearnach é. Agus tá gach feidhm cearnach mar seo. Tá an cruth céanna acu. Tá a lán díobh mar seo nó tá cinn eile mar íomhá de seo, tosaíonn siad ar bun agus téann siad ó thuaidh agus ansin ó dheas arís. Ok? Ní casann an ceann seo ach uair amháin. Ní casann graf cearnach ach uair amháin. Ok? Ag bunphointe anseo, íosphointe. Seo pointe C, D, A, B. Maidir le A agus B, glaoitear fréamhacha orthu siúd. Fréamhacha toisc, ag an bpointe sin, cad é an glaoitear ar an ais seo? X-ais. X-ais. Bhfuil focal eile nó téarma eile agat don X-ais? Bhuel tá. An foirmle ar an X-ais ná Y cothrom lena 0. Tá gach pointe ar an X-ais sin, tá a Y-luach cothrom le 0. Sin minus 2, 0, minus 1, 0, 0, 0, 1, 0, 2, 0. Tá sé beagáinín leadránach, tá an Y i gcónaí 0. Mar an gcéanna, an rud seo, sin an Y-ais. Agus téarma eile ar an Y-ais ná an X cothrom le 0. Sin 0, 0, 0, 1, 0, 2, 0 minus 3. Ní bhogann tú riamh soir ná siar. Tá an luach i gcónaí cothrom le 0. Ok? Now cuimhnigh, pointe ar bith, in áit ar bith, ar an bplána, X, Y. I gcónaí tá X roimh Y san aibítir agus nuair a bhímid ag léamh, léitear cothrománach i dtosach agus ansin ingearach. So tosaíonn tú i gcónaí leis an téarma, an coimhdeacht cothrománach, an X. So sin pointe 4 0, ní 0 4 atá i gceist. 4 i gcónaí i dtosach, X agus ansin an Y. Ok, now, tá A agus B suntasach agus suimiúil toisc go bhfuil siad ar an líne sin an X-ais, nó tá a Y-luachanna cothrom le 0. Minus 2 0 agus 4 0. Tá an pointe seo D suimiúil a dhóthain chomh maith, sin an pointe 0 minus 8. 0 minus 8. Mar níl aon X-luach aige, so ghearrann sé an Y-ais. So sin pointe suntasach chomh maith. Ok? Tá C suimiúil chomh maith. Cad tá suimiúil faoi C? Sin an íosphointe. Dá mbeadh saghas vase agat sa bhaile agus bláthanna iontu nó rud éigin agus mirlín ag sleamhnú, stadfadh sé ansin, stopfadh sé ansin. Mar níl aon brú aige dul ó thuaidh nó soir nó siar. Ok? Sin an áit cothrománach. Ó thaobh tadhlaí de, tadhlaí agus fána líne de, línte de, tá fána ag an líne anseo agus fána ansiúd. Dá mbeadh an mirlín anseo rithfeadh sé soir nó rithfeadh an ceann seo siar. Ach ní rithfeadh an ceann seo in áit ar bith. So tá sé cothrománach ansin. Tá an tadhlaí cothrománach. Tá an luach M ó thaobh na línte de, cothrom le 0, nó ar shlí eile tá dy dx luach cothrom le 0, mar níl aon brú air dul soir nó siar. Ok? So, táimid chun na 4 phointí sin a lorg, ach sula dtosóimid ar grafanna is cóir. na rudaí sin a chur le chéile. Sin X cothrom le 4. Agus ag an bpointe sin is fréamh é. So tá X minus 4 lúide 4 cothrom le 0. Mar an gcéanna anseo, tá X minus 2 0, is fréamh í an phointe sin. So tá X cothrom le minus 2, caithfear go bhfuil X plus 2 cothrom le 0, má ghlacann tú an minus 2 go dtí an taobh eile. Ok? So siad na factóirí atá againn ná, más factóirí iad, X plus 2, X minus 4, agus lig dúinn é sin a mhéadú amach, X fá X, sin X cearnaithe, X fá 4, minus 4, 2 fá X plus 2X, 2 fá minus 4, minus 8. X cearnaithe, minus 2X, minus 8. X cearnaithe minus 2X minus 8. So sin na factóirí, X plus 2 cothrom le 0, X minus 4 cothrom le 0. Sin na fréamhacha X cothrom le minus 2, X cothrom le 4 plus. Agus sin an léaráid. So tógann an graf simplí seo. Tá sé cuimsitheach mar glacann sé gach rud le chéile dúinn. Glacann sé na factóirí agus na fréamhacha ar an uimhirlíne dúinn. Now, céard faoin fána línte agus a leithéid agus dy dx? Bhuel, sula déanaimid sin, féach ar pointe D. Cad a tharlaíonn ag D? Gearrann an graf an y-ais. Now, má ghearrann an graf an y-ais, cad é an téarma eile a bhí againn don y-ais? Tá y-ais cothrom leis an líne x cothrom le 0, nach ea? Ach an graf atá againn ná fx, x cearnaithe minus 2x minus 8. Agus toisc nach bhfuil againn ach dhá athróg, x agus y, caithfear go bhfuil fx cothrom le y. So an graf atá againn ná y cothrom le x cearnaithe minus 2x minus 8. Ach maidir le pointe D, cad a tharla le D? Cad é luach x ag D? 0, mar tá sé ar an y-ais. Tá sé ar an líne x cothrom le 0. Ok? So tá x cothrom le 0. So cuir isteach f 0. 0 cearnaithe minus 2 uair 0 minus 8. 0 minus 0 minus 8 minus 8. Sin an pointe ansin x, y. Ná, bhuel tá x cothrom le 0 agus tá y cothrom le 0 minus 8. Ok? So ansin, sin an pointe 0 minus 8 ina ghearrann an y-ais, an x cothrom le 0, an cuar seo, an fheidhm seo, sin, ok? Now, céard faoi pointe C? Tá pointe C thar a bheith tábhachtach agus tá calculus thar a bheith tábhachtach. Cén fáth? Bhuel, cad a tharlaíonn ag pointe ag calculus? Ag pointe mar seo, faigheann tú uasluach, íosluach, pointe casta. Anseo is íosluach atá i gceist. Now, smaoinigh sa saol. Tá tú ag lorg an teach is ísle costas. An post is mó tuarastal. Ok? An duine is dathúla, nó an duine is saibhre, nó an duine is cairdiúla. An rud is mó, is ísle, thar a bheith tábhachtach. So conas is féidir linn teacht ar an bpointe sin? Cad a tharlaíonn ag 1 minus 9? Cad é an t-aon rud amháin a tharlaíonn ansin don mirlín? Stadann sé, ok? Má stadann sé, níl aon líne thuas ná thíos. Tá an fána, nó tá an claonadh, cothrom le 0, nach ea? Cad é an téarma ar claonadh? Cad é an caibidil ansin? dy dx. Bhuel féach ar an cothromóid. Cad é an cothromóid? Tá y cothrom le x cearnaithe minus 2x minus 8. Ok? Nach bhfuil? Nach é sin an fhoirmle? Cad é dy dx? Bhuel, tá modh ansin chun é sin a dhéanamh. Cad é dy dx x cearnaithe? Cad a dhéanann tú? 2x, nach ea? Cad é dy dx 2x minus 2x? Minus 2. Is cad é y dx minus 8? Ná bac leis, ok? So, cad a theastaigh uaim a dhéanamh? Theastaigh uaim go mbeadh an claonadh cothrom le 0, nach ea? Cathain a mbíonn 2x minus 2 cothrom le 0? Nuair a mbíonn, nuair a bhíonn 2x cothrom le 2. Nuair a bhíonn x cothrom le 1, nach ea? Yeah? X cothrom le 1, féach cad a tharlaíonn. Ok? Tá an fána cothrom. Cothrománach. Ok? Now, nuair atá X cothrom le 1, cad é luach Y? Bhuel, tá sé sin simplí a dhóthain. Cuir isteach F1. 1 cearnaithe minus 2 uair 1 minus 8. 1 cearnaithe sin 1. 2 uair 1 minus 2 minus 8. 1 minus 2 minus 1 minus 8 sin minus 9, nach ea? So an freagra ná 1 minus 9. Íosluach. So theastaigh uaim tosú le sin. Tá an t-uafás le sonrú ar sin, le tabhairt faoi deara. Sin ceist simplí a dhóthain mar níl ann ach sleamhain chearnach. Agus is féidir leat na factóirí, na fréamhacha, pointe trasnaithe an dá ais a fháil agus an íosluach a fháil. Agus cuir i gcás dá mbeadh ceist agus dá ndéarfaidís cad é an fána, cad é fána an líne anseo ag pointe 4, 0. Cad é an fána? Cad é luach M anseo? Ok, bhuel, cad é an cothromóid atá againn i gcomhair fána? Cad is brí le dy dx? Ná an fána. Ok? So níl i gceist ach tá y cothrom le x cearnaithe minus 2x minus 8 agus caithfidh mé cinntiú go mbeidh sin an cothromóid, yeah. Cad é luach dy dx? 2x minus 2, nach ea? Sin i gcomhair gach pointe ar bith ar an gcuar, ok? Tá muid ag lorg dy dx nuair atá x cothrom le 4 ag an bpointe seo. Bhuel, má tá x cothrom le 4, tá 2 uair, bhuel, cuir isteach 2 uair 4 minus 2, sin 8 minus 2, sin 6. So tá fána an líne ansin cothrom le 6 ag an bpointe sin. Anseo tá fána cothrom le 0. Agus dar ndóigh, dá mbeadh fána á ghlacadh againn anseo, bheadh sé diúltach. Ok? Mar tá an mírlíne ag sleamhnú síos in ionad suas. Ok? Má táimid ag dul soir, táimid ag, you know, dul in airde. Ok? Agus anseo táimid ag dul in ísle. Ok? So sin an graf go hiomlán agus is féidir linn anois ceisteanna a dhéanamh. Ach just leis an t-eolas sin go léir agaibh ó na caibidil go léir, ó na factóirí, ó na fréamhacha agus ón dy dx agus fiú ón líne céanna an M, is féidir leat chuile rud a dhéanamh. Ok? Ok, so tosóimid anois le graf agus fadhbanna, cé go bhfuilimid tosaithe cheana féin. Sin an graf anois agus uaireanta tá y ann agus uaireanta glaoitear fx air, ach is ionann an dá rud.